Marilah kita bersatu dalam doa. Segala puji dan hormat kami naikkan di tempat-Mu yang maha tinggi, ya Bapa kami yang bertahta di kerajaan sorga. Bapa yang kami puji, kami sembah di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Kami memuji, menyembah dan memuliakan Engkau di ibadah malam Pasion yang keempat ini, untuk memperingati dan memaknai akan penderitaan Tuhan Yesus di kayu salib yang menyelamatkan kami umat-Mu yang berdosa ini. Terima kasih Bapa untuk kasih-Mu, pengorbanan-Mu, pengampunan-Mu kepada kami, sehingga kami dilayakkan untuk menghadap tahta kasih karunia-Mu. Terpujilah Engkau Tuhan kekal sampai selama-lamanya. Kami memohon ampun Bapa atas dosa dan pelanggaran kami. Berilah kami pertobatan yang sesungguhnya. Kami sehati menaikkan doa permohonan kami. Berkati dan sertailah semua umat-Mu anggota Jemaat HKBP Bogor di semua sektor. Mampukan kami sebagai pelaku firman-Mu. Mampukan kami meraih janji-Mu dalam firman-Mu. Mampukan kami untuk selalu setia dan taat kepadamu, mau memikul salib, menyangkal diri di setiap pergumulan hidup kami, agar kami dapat menyerahkan hidup kami sepenuhnya kepadamu. Berikanlah kepada kami keberanian dan keteguhan iman untuk mengikuti teladan Yesus dalam menghadapi cobaan dan penderitaan dalam hidup kami, sehingga karakter kami diperbaharui hari lepas hari mengikuti karakter Tuhan Yesus dalam perjalanan hidup kami masing-masing di dunia ini. Tentu Tuhan, Engkau mengetahui segala kekurangan dan kelemahan kami. Oleh karena itu Bapa, kami memohon Engkaulah di dalam kami, kami di dalam Engkau, supaya tetaplah terpuji nama-Mu dalam hidup kami. Kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami, Republik Indonesia. Berilah ya Tuhan kedamaian, keadilan, dan kejujuran. Berkatilah Presiden kami, semua pejabat pemerintah di tingkat pusat dan daerah, hingga tingkat RT, agar mereka dimampukan mengemban tugas dan tanggung jawab dengan takut akan Engkau. Berkati dan lindungilah semua umat Kristiani di seluruh dunia agar tetap setia dan taat kepadamu. Kami juga berdoa untuk negara yang sedang berperang, Israel dan Palestina. Kami memohon berilah pertolongan ya Tuhan Yesus, sehingga tercipta perdamaian di seluruh dunia. Berkati dan lindungi juga umat-Mu di seluruh dunia yang mengalami kemiskinan. Berkati semua kami yang bekerja sesuai dengan profesi masing-masing, baik sebagai petani, pedagang, usaha BNI, dan Polri, agar dimampukan bekerja dalam roh dan kebenaran-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus. Sebentar kami akan mendengar firman-Mu. Berkatilah Amang Pendeta Anwar Nababan yang akan menyampaikan firman-Mu, agar dapat disampaikan sesuai dengan kehendak-Mu. Berkati dan lindungilah ya Tuhan Yesus semua ibadah Jumat Agung yang akan dilaksanakan esok hari di gereja kami dan di seluruh gereja di dunia ini. Inilah doa permohonan kami yang kami panjatkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sunggul-sunggul Marsogot Jumat 20 Maret 2024 Ima Jumat Agung Manang Perningotan Ari Hamamaten di Tuhan Yesus Mar Minggu dohita disi Ima Minggu pagi bahasa Indonesia masuk pukul 7 WIB laos diuduti perjamuan kudus. Kebaktian sekolah minggu masuk pukul 7 dohot pukul 10 WIB. Minggu siang masuk pukul 10.2 WIB laos diuduti ulaun nahohom dohot ulaun nabadia. Namangihut vokal grup seksi perempuan
dohot sektor Hermon. Ditiki Yesus di hari parhobasan Paskai, mangam ibana dohot sisiana. Dibotohamu do tahedongan, ditiki Yesus rap manga dot aka sisianai, idok Yesus, sada siana sida, naing pasahaton Yesus. Dison, nunga dipatari dahon si Judas Iskariot, naing majehehon Yesusi. Hape, nunga nania leleng ibana rab doho Yesus. Marnida di sudetada halongangan, dohot pengajarayon na pinasahat ni Yesus. Alai, songonima pulut ni rohana, ala ni hepeng, boy ibana mengkhianati Yesus guru nai, pola matemanikot ibana. Ima akadongan kudang donang ditikion. Nunga porsia ibana di Yesusi gabi si palua dohot Tuhanna. Ala olo ibana menggadis haporsiaon. Ala asa naik jabatanna, asa mamura ibana, manang alani pardonganon di ugamo na asing. We taheak kadongan, molo say hurimangi mamuse, dakkolan si Judas Iskariot nama jehehon, manang makianati Yesus. Alay doho do nang si Petrus maswadahon Jesusi. Lucu do hurasa bah hola diugapi inay si Petrus. Peter do ibana dakot tu sinani do minang dakutada ibana nani do mi. Bapola satu luheli di sukun hala ibana. Ay hala Galilea do ibana. Alay dia lusi si Petrus. Dakot tu sinani dok minang. Nang pe di ujung na ditangyakon Yesus do ibana. Asa margogo muse gabe si tidangi di Yesusi. Tarsongonima gudang ngajolma. Maila makatidakot Yesus tuhatay. Molongaro akasitaonon. Roa kanapait. Muba haporsyaon na. Dito dalhon Yesusi. Naong dihaporsyaon na hiyan. Unang mahita songoni akadongan. Nalupa do iya si Petrus naong hea di dok Yesus. Alay ganot na maswadahon au di jolo ni jolma. Laso adahon noku doi di jolo ni damang di banua gicangi. Taingot mai akadonga perempuan. Songon inahita. Songon amahita. Manjapoton aka anak kota asa unang disuadahon Yesusi di jolo ni akadongan na naso saha porsyahon. Tahati dakon mah. Yesus ido si palua portibion. Imadah dongan. Memang asini rohani debata mangalehon haluaun dihita. Marhite-hite anakna Yesus Kristus tuhatai. Dang namura manuhuk silangi. Dileai do ibana di borngini. Diicahyak kajolmai ibana. Direhei Yesusi. Tupa halak nama dok sahalian.
Hosianna, Hosianna, Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasu-pasu manaro marhite-hite guar ni Tuhani. Hosianna madigijang. Hape akadongan. Rai musena madok. Parsilakon. Parsilakon maibana. Tahe borat nai si taunon ni Jesusi makokop dosaku dosamuna dosata dosa ni portibion bohado au didok Yesus manang isa namang hutonahu iko dituhu dosilang nadi ibanai ikon maswadaho dirita do ikon adong do komitmen dihita asa totop satia hita di ibana nang pero aka arsak nang las niroha atau ngakadongan hapor siaumido palua hoko porsea maho di Yesus Tuhani ibana makokopita ubahin mata ibana dihau pinar silangi asa dapotan hangoluan nama notok kita tadokma amen amen amen.
Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihamuna ruas nihuria na madohoti pertangyangan passion borongin na pawapaton di tikion langsongoninang nama dohotisa marhite live streaming hatani debata di pertangyangan passion na pawapatonon ima epistel tu marsogot di pesta di perningotan hari hamamateni Tuhan Yesus. Siap Psalme 22 ayat sada sah rodi ayatonom takasma payuti utamu asa hujahaho tuhita songonom madidok disi. Ede sian si David ale debatakku buas hatung tadi konom wau. Sai madaudau doaka hatani aka anggukon sian hatuoku. Ale debatakku sai jauh-jauh doau arian alai dang mangalusi ho jalabor ngipe dang jupangau hasonangan alai nabadia do anggoho marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel marhapo satu hodo akka opunami pos dorohana sida jadi dipalua hodo nasida tuhodo nasida mangangguhi jadi maluama nasida marhapo satu hodo nasida jadi dang tarurak ido sahakna horas salumma dihita salhutna di hamuruas nihuria nahina holongan ni tuhata Tuhan Yesus Kristus nunga tapayutihut perdalanan si taonon ni Tuhan Yesus
mulai sian borngin perjolo passion songoninang borngi paduahon borngi patuluhon dohok borngin napau patonon martangiang ibana macai dok dok pakilalan hir hudokna manetehi tutanoe out natarbaen salpuhom ma panginumanon alay unang ma lomoni rohaku lomoni roham manasau inna Tuhan Yesus. Dia tunduk kepada Tuhan, dia taat kepada Allah Bapa. Sasitongna dia bisa menolak itu. Di usia yang masih muda 33 tahun, siapa yang mau menderita, siapa yang mau mati, siapa yang mau disalibkan. Alai roh Yesusi alani ketaatanna tu amai unang ma lomoni rohaku lomoni rohamma nasau. Songoni ma perdalanan ni Tuhata Yesus adong masih sianai manak tu dia holau ihutonok kudo ninna si Petrus. Simon toluhali maswada honom muhau adorak somar tahua ko pemanok ninna. Memang itu semangat dan menggebu-gebu saya mengikuti Yesus, saya percaya kepada Yesus ketika semuanya baik-baik saja. Alai dung ro si taononi. Ai si takut deni lo minin nalo. Madau-dau si Petrus mangalop pitanga butini. Di naung tinakuma Yesus takut deninna. Aliarong do mose akamang do tamu kena. Ima si Judas Iskariot demi limper, demi uang. Dia tega menjual Yesus. Lo si donang nguluni akan aporsiai satu naik serong dope. Diga di saporsiaonna holan alani jabatan, holan alani hepeng. Ima si Judas Iskariot. Akhirnya hana terjadi. Manol solido si Judas Iskariot hujehe do hapena somar pipot ninna dial perlu di bana do hepengi. Lau ibana, lau semate maniko. Jala disimak kamang do tamu kanak tapa yutihut perdalanan di Tuhan Yesus. Dia dopan ni Silatus sebagai penguasa, sebagai gubernur hati hai nama ngarajai di luar Judea. Saya disuliki do Tuhan Yesus ya do beko do hasalamu inna kan raja doho baraja daw inna de bata inna Yesus alai tabereng marisa kamang do tamu akena. Songo dia masoara ni natoropi mengeluelukan Yesus hati hai Hosianna Hosianna pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani ninna. Alai justru mulut yang sama dengan teriakan parsilakon maibana dang raja nami noni kaisar do raja nami iman ataja hanak kaningan. Si Barnabas do dipanggil nasida asamalua. Imalateni rohaya kamang do tamu akainang ungeriat do pelateni rohani ala jauh di salateni rohani ala batak molo ala batak marlateni roha molo sapala merbeda berdumu di tanorara iponggol homma nyon ado anak ikore apion molo merdumu mau do hoto inna kan ayah hubungan nih itu ala batak. Nuaing meriti turpukon, jangan ada lagi seperti itu. Unang merdumu hitani tanorara kamang do tamakenang. Alai merdumu mahita saluhna di Banuagi. Jangan meto kamu jogo. Amen. Dang masa biate di halak batak. Alai imana masa kamang do tamakenang ala late ni rohana sida. Ibain nasida do panidang yung gak taringot tu Yesusi ay do ibana anak ni depata inakan mereka seolah-olah menjadi seorang yang taat kepada Allah. Alai na terselip di bagasan ate-ate nai lateni roha tel elat hosom
Ido bain nasongoni nak kaning kencang nasida persilakon maibana ini. Hal di sido penguasa ni Portibion. Dia mencuci dirinya sendiri. Adak sari dia, aku mana sari di si Inna si Pilatus. Bukan berarti dia bebas dari hukuman, tidak. Di si mana tabere ngakamang do tamu kenang songo dia do Tuhan Yesus ya kasih seana yang tadi berteriak-teriak mana tu dia ho ikon hutonoku do Inna si Petrus sairo idong-adongani Tuhan Yesus si alai nuaing amana masa. Dia ditinggalkan. Jaladang sidung dope nyon barita si taunon di Tuhan Yesuson mersogok ma puncakna di ulau nahohom hira-hira pukul 2 saat di pukul 7 Roma hamu akamang dota mu kenang unang malas samu nahuboto songon nasorong ko pesta mersugut tate lului hamu majogidung tahe beta adung ulau mar pesta mersugut mudah-mudahan mak unang arong namar tongguraja mersugut di rumah duka ate sehat-sehat gejang mau murta saluhna amin amin suatu gabi bain Allah samartong guraja hamininna hape martong guraja lebih noto pukul 7 do alila imalasanna roh mersogo pukul 2 molo roh mersogo mar minggu pagi las marulan nabadia sangahut tikim roh pukul 2 madoho ti detik-detik Yesus disalibkan di sido pangahunot takamang dota muakainang di sido kita mulut tradisi ni HKBP malus magiring-giring 7 kali tanda kematian alai dang namate seliling-liling na Tuhan Yesus hehe do iban di hari patuluhon ido udut dung Jumat Agung udut mamuse tu Paskah di hari Minggu. Jala akaparupuan dun na sa manghihuti Tuhan Yesus sahat tu silangi nang pe madau-dau nasida. Tetapi itulah keberanian dari seorang perempuan yang selalu tetap kalau sudah memilih Yesus dia tetap setia. Jadi mertua do akaina na sa manghihuti Tuhan Yesus. Amin to kamu juga go. Amin. Hita pe aka ama mertua do. Natape gudangan do akka amaon songo sisiani pagarang-garak ko perjolo tetapi ketika adong persoalan eda kutede ai ise alang-alang kutede doi memang audi tadda ala ibana da kutadda ai maka ama juta nak pula mur kita kamu nate itu realitas yang terjadi kabereng mah di sima kamang do tamu kainang songo dia do pakilalan di Tuhan Yesus songo dia do nani hilalani ibana ditinggal hodongan na ditinggal hon ale-alena jala di pastapi akka soldadui ibana jala ditijuri di pale-alea. Karena apa? Demi kamu, demi saya, demi kita semua. Asa mengulu kita. Yesus mau menanggung itu semua. Alani holong ni rohana. Amin to kamu juga gua. Amin. Ido hita kamang dota muakena. Jala diteriakan nai. Jala ido nai naneng dohonon na mersugo begiota do pei. Eli Eli lama sabachthani ale de batakku puasa tung tadi konom mau imana di ayat 2 suara teriakan ni sahalak na porsea ketika dia merasakan ditinggalkan ketika dia merasakan tidak didengarkan oleh Allah ketika dia menghadapi berbagai cobaan dan tantangan dangna alani hajahatonna dangna alani dosana dia menderita itu. Eli, Eli, Eloi lama sabachthani. Ali de batakku, puasa tung tadi konom muawina. Dang na padohan teriakan nama delio dao. Alai dipakilalahon parpesal menodo jalalausido dipakilalahon nang Yesus dinagetungi bana di silangi. Jalan bersugut hira-hira pukul siam ibana dibuan tugol kata. Anggon atajahan kaningan tak sah do ibana tu Golgatai
dang dituh ibana dope silangi mersogok pe mulai dituh ibana silangi via dolorosa isi ma ibana singkalak dilibas dilicing ditujang otak kana sing nai tu dia sisian nai tu dia akka amai sogad dahola nakaina nase maraburan iluna payuti-uti bana ama guguni ina ama gelona ido akka ina dak tolap sama ngalo amai holan ilu-ilu nei do dibain mangalo kan ido akka ina kan dak taralo munakamat tamu berbedai ido tahe mana baro makena ido kan dia don arna salah noy dak taralo muna ale ilu-ilu ya tertangis mak manetek kan ido melununga keluar air matai ngabe itorodo amai torinakan ale ola nidoi ya mang inakan inakan roinapte tolema haru topar haru tubuk haru tiju haru seap haru pamate ale simaraburan ilune ilu akka ina i manamang ihuti Yesus akka amang dota mu akka enang akka inai sai diuti utuata jisi dang boy tardo nasi da manangaha jala di sido ibana di nagatungi ale de batakku boa satung tadi konom wow ini teriakan dari seorang yang benar mengalami penderitaan jala lo sido kamang dota makenang bisa saja hal itu terjadi di dalam diri kita ketika kita berteriak kepada Tuhan. Alai di bagasan teriakan ini laus cupak kita do hapor siaun na tugu. Jala hola par hapor siaun na tugu lo berteriak si songonon. Suarong hapor siaun na galeng hapor siaun na tidak seperti ini teriakan na bago ya mangaya haro na masa to wapung. Na do nasipu si bawa dia ono pung main na hutau songono no pung na po hado pung nasipu po hado parto buku songo dia do purbaku tiki sorang au na jolo do na masa no ang bain na songono kutai no bain na songono kutau tumago na mau manikotin na dang bernama nikot i materiakan yakana soporsia ale aku akana porsia ale de batakku puasa tu tadi kono mau dia selalu tetap bersandar kepada Tuhan. Jala sido rata bereng akamang dota muakainang pertanyaan seperti ini sering muncul di dalam doa meminta pertolongan dalam kesesakan, dalam pergumulan berat dan tekanan batin yang sangat luar biasa karena berbagai masalah hidup. Itu dialami par pesalmen. Godang si taonon na dia ibana. Di yodam si Saul do ibana di palelelele do ibana nang di pusa do ibana. Bahkan ketika dia sudah di istana terjadi do kudeta tu ibana lari do ibana kudeta taksian nasi justru dari anaknya sendiri macai porsuk macai ngerido pernyahapan di parpesalmen alayak kamang do tamu akainak tabereng madisi sai hira di paloas de bataro si taunoni hape di balik ni si taunoni ada kemenangan yang sangat luar biasa yang diberikan Allah kepada Daud, yang diberikan Allah kepada Yesus, yang diberikan Allah kepada kita umat yang Dia kasihi hingga saat ini. Amin. To kamu juga go. Amin. Junak pola madile ho, unak pola marsak ko, unak pola maheu ho. Molo ropa rukilo ni hirana dipakilala hoko hirana so diurupi Tuhan iho. Hirana so di begi Tuhan itang yang mi boto maali di balik ni Tuhan sudah mempersiapkan kemenangan kepada kita. Jala ido Yesus mate ibana mersugut begi otame hira-hira pukul tolu dong idok ibana mau asau selesai dungi tos mahosana mati may ibana aray dang liling ibana dibutuhan di portibion satok ibana si ala di hari patuluhon di hari minggu ima paskai kebangkitan heheru ibana di sido kita bersuka cita kamang dota kainang di sido teriakan yang sangat luar biasa Kristus Tuhan Kristus telah bangkit
Di sido hita madok selama pasca nunga hehe Tuhani. Anggo nunga anggo madok molisi dope hita madok marsugut selama Jumat Agung. Mulu awak daktar dokonau dope selama Jumat Agung. Daktar dokonau dope. Jemulor diwe hamu marsugut selama Jumat Agung ya amang uluan nami tole mak dak pola hubalos dah. Sotung haci roham mulu dak kubalos. Ain waengon langido godang domar haci ni roha hita holan alani naso di balos dongan weata. Boy do haci roha. Apalagi main natai mar weatu amatai boy do gabe berbeda bulak. Ku wea kau tadi gak kau balas-balas di mana kau? Apalagi centang sada terus anggope dang be konsentrasi inate menuci piring marputara ma ala seolat tu amatai mai pikiri tu dia neng lau dang dibalos centang sada tu dia manuangi mana masa nuangon manuangon boy do berbeda jolma holan ala dina soi balos uya lucu do kan tapi biasanya yang belum berbeda jolma mulu sulpak ku hatana nuango di uya sulpak katana bisa ini berantem boy do merdung di tanorara ale ruasnya KBP Bogor tak songoni biate mari kita dewasa untuk bersikap karena Tuhan sudah mengampuni kita amin to kamu jogogo amin. Jala disilangi do kamang do tamu akenang dipasidung Tuhan Yesus sude nunga sidung ninai bana dorang sotos do pehosanai do nasidung maneng do ni Tuhan Yesus dang be margogo sibolis dang be margogo huaso ni dosai dang be sai di gosa-gosa hita dia sudah menang. Kita juga sudah menang. Maraloho kuasa dosa. Asa boha, asa malua, asa mangolu kita, asa sudih kita hadu anak kara porsea masuk tu Banua Gijang. Amin to kamu juga gua. Amin. Amin. Unang biarong madokon arak pinabota-bota pat ditanami noni. Manang masuk ki batu Banua Gijang manang dang mamering hadua main kan. Dang mamering hadua dah porsea ummi. Sonari do ijakko. Ko Yesus berek silangi. Anarong disilangi kemenangan. Jala di sido ibana. Jala ido hita protestan akamang do tamu kenang basa kosong silangi. Ai nuang arong dua bentuk ni silang. Seada na kosong, seada na marisi. Kira patungai kan. Anggo hita dang be. Dang isibe patungai. Wah, ai nunga hehi Yesus. Jala nunga mana ibana tu Banua Gijang. Ngapain lagi dia di situ gantung? Hita nama sasi tonga di si. Ido kan tegetuk kumatusi. Hadirio tahun. Ke sombong atai latei do takana sine asa muha asa mardame hita kamang do tamu kenang jala di sido di dokko parpesal menotu hodo nasida mangangguhi jadi malu ama nasida marhapo satu hodo nasida jadi dang tarurak ise do nasida maksudnya parpesal menot di si ima aka opu nasida ima aka na porsiai hata nasida nuaing na marsaringar nuaing ima ruas ni HKBP Bogor na pinaluan itu hatta Tuhan Yesus Kristus sampai to kamu juga go amen tu ibana maita kamang do tamu kenang berteriak patuduhon haporsiota jala ta auhom mapak kokopon ni Tuhan Yesusi dinaung tadohoti opak borngin padulut partang yang ngapasion taauhon songo dia si taunon ni Tuhan Yesusi ta ikuti terus namartangi yang nakanau pajojori na dijehehon na ditinggalhon dotaka nasing ne rori na dipastap jala romo sedope silatus pajago-jagohon pikirhon aso marhuas wow mempersilak kukuin na ibana do kekuasaan ni pola pertibionon laho mendikti Tuhan Yesus ame do Tuhan Yesus latus daksau tu hohara joni molo siam sosial Banua Gijang molo tabahasa hod do surah halak batak Tuhan Yesus on na pasako-sako hokko na indolon na pasako-sako do silatus ala di bana ruhaso hati he pasako-sako ala rujis enak pasako-sako dang marhuaso humang
Atong raja doh, ido raja doh. Jala ido Jesus do raja ni huria. Imana tadi dia nakaningan. Jesus raja ni huria. Manang di dia pe di sadok Portibion huria jongjong baik HKBP, baik GKI, baik karismatik, baik Pentakostal, baik Katolik dot akan asing nei. Sada do rajana ima Tuhata Jesus Kristus. Ame to kamu jogo. Amen. Dan berbeda Yesus di Paledangon do di Villa Duta. Sarupan. Nah berbeda halak ngado. Kan itu. Sarupa do Yesus tado di Bincarong. Manangi dia pe ita merminggu. Sarupa do Yesus sih. Sarupa dan berbeda. Lah di Cina hamu merminggu. Yesus di si isope Yesus. Nasobo to bahasa Cina ni Yesus. Nahoboto lai chan mei chu chau chu. Oh Yesus. Lai chan mei chu chau chu Yesus. Lai arong gede songoni lai chan mai chan chau chu Yesu laya wo men chan mei chu saya puji Tuhan Yesus si ada kuat ima holani do nawi ngok bahasa Cinana bahasa Cinana Yesus sudah pe bahasa Cina ni itu kan sarupa do di Papua pe sarupa do ale unak suku kamu apa ditanami di Papua kan bironggo Yesus di sana kira pelahu boto ale sarupa do. Nanang dohono na kamang do tamo kenang disa dok Portibion. Akana porsia tu Tuhan Yesus sarupa do. Si palua jala ima tatangnya ko nang giat masuk sesakayan akon di huriat ta HKBP na pinaborha ni HKBP no 12 halak no itu Afrika marbarita nauli. Dia meninggalkan egonya, meninggalkan keluarganya, meninggalkan orang tuanya. Holan humokok barita nauli. Tatangnya koma molo sosalau mangihuton upuye porus bulan ono manasida di papor ratusan lagi dipersiap do naik nasida di jitun silangit. Baik bahasa do takkan asing naik. Ima barita nauli. Riko ni barita nauli. Jadi dak pola lau kita tu Afrika holat tatangnya ku penasida nunga do tita marbarita nauli di kamang do tamu kenang ame to kamu juga gua amen. Unang dok di bakasar rohame merhua lau noni asini rohai gua aman noni nangi gua aman nona mangi nyak masude tangis masih holma begini begono buhana masih sino mensen 3 bulan ibana di lauti 3 bulan itinggal do inatana itinggal do gelenga itinggal do hutana. Lama barita nauli asa sahat tu Tano Batak asa sa umalua kita ausura dan rosino mensen belum tentu ada HKBP Palidang ini belum tentu alituan ido mau lihat mata dokko tutuhani marhite barita nauli tolhas tua puta jala borhataka pangarato na parjului sahat tu Bogoron 3 halak matikinya ka mahasiswa do atar pitu hal urai dokko nina berjulu-julu satu son ima terus marpungu jadi na pinado monitor di porbadia do salu naruas ni huriai amen ima kamang do tamu kainang namar haposat tu debata jala ima teriakan nei ali debatakku buasa tung tadi konomu au inakan idok parpesal misai madauda doaka hatanya kanggukon sian hatua okuninna seolah-olah memang hirana suahai paula sui begitu hani tangyangai hapesa sitongna naso disadari do di balik itu semua ada kemenangan yang dipersiapkan oleh Tuhan Yesus Kristus jalalau sido sunggul-sunggul tu kita songonarok nakaningan posmarohan hirana so ditangyot debatan waing pakirimomu pengharapanmu dia dodah sahito dang bernamalum dia dodah gelekon dang somar hasohotan dia dodah bisnison la so denggan dia dodah onatusan pos rohama kamang dota makenang molo berteriak jauh-jauh tu debata Tuhan pada waktunya akan menjawab dan memberikan kemenangan kepada kita amin alani toktong mahita di bagasan lapor siaon Roma hita marsogot di bagasan ay paso mahita apalagi di pukul 2 di ulang na honghom Roma makamang dotang makenang nak penang marulaw na badia hamu betak marminggu mandogo tamu pukul 7 marulaw na badia hamu so tengarok pakilalamu anu nga marulaw na badia aw nak pola doho taulaw na honghom salah do songoni
Tangarok hubungan itu sih dohok maho. Nak pemodon nabadia pukul 7, sangaho pukul 2. Tokiro madohoti detik-detik terakhir Yesus memikul salibnya. Iko kita roniani. Jala silangi Tuhan Yesus si dang niang ale borat lo. Macai borat. Asuran wae dibuka tu kita. Langido amo jo perjolo manuh silangon mungkin olak ni pituan agal dapau agal dap tasuru musema lanjut disambung oleh pendeta Robin nitakan 2 laka asangkalak lanjut dilanjutkan oleh kena tua-tua apalagi nong lansin nakan bah holanin rope ngek turikan terpiak lanjut akka ibu-ibu oke itor manobo aro kare urat kejepit itu kan bedo dah Roma kasih tua tojo urubi dah inakan dang boy disukei manu silang pertama manu kei molo makuti siutio di bana jolo itu kan esuke coba hehe coba inakan dang boy dohonon ni situ silangi tolong coba urubi jauh aku ya maksa sektor kita gudang ku kita per Filipina beta majok rak manu beta dang boy masih tuhuk silang gabedo kita amin to kamu juga amen alai ngok makamang dotamu akai nang sian naso panagamata ada Yesus yang menolong kita ada Yesus yang membantu kita hidup menero ibana ero mahamudau hamu akan aluja jalan asorat hupas onak peham aine yang do au gakwina jadi holan ibana do nadok do manea silangi pola sangkalak jala ditarik masih Simon nasian kinere manggatiho mabuat silangi dang di tatar-tata ai di gotong-gotong silangi alamangi huton teolog Jepang tidak ada gagang di salib dang marpinggol silangi tak songo balangar pinggol la 2 ber kamu tangarong ikan jidang boy rupani situa kiri kanan maniok tole mak serebe mahita maniok tiuk mesi tiuk uso inakat daw masih tuh silang gabe dang boy dohonon akai nata pa bantu jauh marah babo silangon paborat tuina dang boy tu silang roa mate tolong joma ba go rupi jauh apa borat tu silangon roi nate tu silang masih tu silang gabe do hita masih tu silang gabe alepos marah makamang dot tamu kenan nak pe masih tu silang gabe hita tongdo idongani Tuhan ita alani tu ibana mahita mangangguki roma hita marsogot tado hotima Jumat Agung laos uduk mamose marulaun nabadia akaisi nama dohoti ulaun nabadia majakot Tuhan Yesus unang beatong dangarong besiden dam dangarong behosom dangarong belate dangarong betel merdomu hita tu debata merdomu hita tu dongat tajolma amet to kamu juga gua amen ido silangi merdomu tu debata merdomu tu dongata jolma asa boha asa saut malua hita jala mangulu rodi salileng-ilelengna amen mulai tema Tuhan dihatamna pengotok kami tuho mahami mangangguki songo parpesal menon ali debatakku puasa tung tadi konom wow ditiki mangadopi ragam ni hasusan la songo lido nang Yesus bigion nami mersugut dinamar ningot tami ari hamamatin Tuhan Yesus nagatugi bana disilangi ordo di johoni bana Eloi Eloi lama sabahtani ali debatakku puasa tung tadi konom wow di sido Tuhan Jepang ngami hasatiao hagugoon haporseaon natugu ala tuhodo marhaposat ala ni tuho mahami marhaposat jala porsia dohami didongani hohami Tuhan marsugut udutan nami dope ulaun nami na marpungo hami sadok kala Kristen di sadok portibio marningon ari hamamatimi ali Yesus separluas sami Tuhan madohoti uduk mahami madohoti ulaun nabadia molo dihuriam HKBP uduk ma dipukul 2 madohoti ulaun nahohom
marningot tami sitaw nomina bernit na niyay mali Jesus umokopam atong pahitsaruhan nami Tuhan asa mangulu lamgad da haporsyonan mula ti madihuli baga sa Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajak kumahatan di debata tapasaha mapili akta dohot segantang beras naung tapada dihiar bagasta. Roma Tujolo sektor Filipi manaruhon segantang beras. Duko Filipi mangarede hinama sektor Hermon. Dokter
batama nami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silolehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian nani lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mei gabi uap ndahucus di julum. Pasu-pasu mei jala ramoti. Asa hupar hasiak kami pilihanon. Pati bulho kara jaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silolehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mandok mai tatang yang aliamanami. Aliamanami na di bano gijang. Sai pinorbadi ama guarmu. Sai Roma harajom. Sai sau malomo ni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapare. Sesama dosa nami songopanesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palu amahami siam pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon saliling-ililing na. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran nasihat todi porbadiema madonganing hamu saluhutna. Soha